Antes de comenzar, te invito a suscribirte al canal y activar la campanita para seguir disfrutando de más poesía en voz. Bienvenido a este audiolibro dedicado a la obra poética de Antonio Machado. Considerado uno de los grandes poetas españoles del siglo XX, Machado fue miembro destacado de la generación del 98, un grupo de escritores e intelectuales que reflexionaron profundamente sobre la identidad, la historia y el alma de España tras la crisis del 98. Su poesía se caracteriza por la sencillez expresiva, la hondura filosófica y una sensibilidad única hacia el paisaje, el paso del tiempo y la condición humana. Campos de Castilla es quizá su obra más representativa. A través de sus versos, Machado nos ofrece un retrato sobrio y conmovedor de la tierra castellana y de los hombres que la habitan. Pero también es un libro de búsqueda interior, de preguntas existenciales, de melancolía y esperanza. Cada poema de esta obra es una invitación a mirar con más profundidad, a escuchar el silencio del campo, a conectar con lo esencial. Acomódate, respira hondo y deja que la voz de Antonio Machado te acompañe en este viaje poético y humano. El tren, yo para todo viaje, siempre sobre la madera, de mi vagón de tercera, voy ligero de equipaje. Si es de noche, ¿por qué no? Acostumbro a dormir yo, y de día por mirar los arbolitos pasar, yo nunca duermo en el tren, y sin embargo voy bien. Este placer de alejarse, Londres, Madrid, Ponferrada, tan lindos para marcharse, lo molesto es la llegada. Luego el tren al caminar siempre nos hace soñar, y casi olvidamos el jamelgo que montamos. Oh, el pollino, que sabe bien el camino. ¿Dónde estamos? ¿Dónde todos nos bajamos? Frente a mí iba una monjita tan bonita. Tiene esa expresión serena, que a la pena da una esperanza infinita. Y yo pienso, tú eres buena, porque diste tus amores a Jesús, porque no quieres ser madre de pecadores. Mas tú eres maternal, bendita entre las mujeres, madrecita virginal. Algo en tu rostro es divino, bajo tus cofias de lino, tus mejillas, esas rosas amarillas fueron rosadas, y luego ardió en tus entrañas fuego. Y hoy, esposa de la cruz, ya eres luz, y solo luz. Si todas las mujeres bellas fueran como tú, doncellas en un convento a encerrarse. Y la niña que yo quiero, ay, preferirá casarse con un mocito barbero. El tren camina y camina, y la máquina resuella y tose con tos ferina. Vamos en una centella. Noche de verano. Es una hermosa noche de verano. Tienen las altas casas, abiertos los balcones del viejo pueblo a la anchurosa plaza. En el amplio rectángulo desierto, bancos de piedra, ebónimos y acacias, simétricos dibujan sus negras sombras en la arena blanca. En el cenit, la luna, y en la torre, la esfera del reloj iluminada. Yo en este viejo pueblo paseando, solo, como un fantasma. Pascua de Resurrección. Mirad, el arco de la vida traza, el iris sobre el campo que verdea. Buscad vuestros amores, doncellitas, donde brota la fuente de la piedra, en donde el agua ríe y sueña y pasa. Allí el romance del amor se cuenta. No han de mirar un día en vuestros brazos, atónitos el sol de primavera, ojos que vienen a la luz cerrados y que al partirse de la vida ciegan. No beberán un día en vuestros senos los que mañana labrarán la tierra. Oh, celebrad este domingo claro, madrecitas en flor, vuestras entrañas nuevas. Gozad esta sonrisa de vuestra ruda madre. Ya sus hermosos nidos habitan las cigüeñas, y escriben en las torres sus blancos garabatos. Como esmeraldas lucen los musgos de las peñas, entre los robles muerden los negros toros la menuda hierba,
y el pastor que apacienta los merinos, su pardo sayo en la montaña deja. Campos de Soria. Es la tierra de Soria árida y fría. Por las colinas y las sierras calvas, verdes pradillos, cerros cenicientos, la primavera pasa, dejando entre las hierbas olorosas sus diminutas margaritas blancas. La tierra no revive, el campo sueña. Al empezar abril está nevada. La espalda del Moncayo. El caminante lleva en su bufanda, envueltos cuello y boca, y los pastores pasan cubiertos con sus luengas capas. Las tierras labrantías, como retazos de estameñas pardas, el huertecillo, el abejar, los trozos, de verde oscuro en que el merino pasta, entre plomizos peñascales, siembran el sueño alegre de infantil Arcadia. En los chopos lejanos del camino, parecen humear las yertas ramas, como un glauco vapor, las nuevas hojas, y en las quiebras de valles y barrancas, blanquean los zarzales florecidos y brotan las violetas perfumadas. Es el campo ondulado y los caminos ya ocultan los viajeros que cabalgan en pardos borriquillos. Ya al fondo de la tarde arrebolada, elevan las plebeyas figurillas que el lienzo de oro del ocaso manchan. Mas si trepáis a un cerro y veis el campo, desde los picos donde habita el águila, son tornasoles de carmín y acero, llanos plomizos, lomas plateadas, circuidos por montes de violeta, con las cumbres de nieve sonrosada. Las figuras del campo, sobre el cielo, dos lentos bueyes aran, en un alcor, cuando el otoño empieza, y entre las negras testas doblegadas, bajo el pesado yugo, pende un cesto de juncos y retama, que es la cuna de un niño, y tras la yunta marcha un hombre que se inclina hacia la tierra y una mujer que en las abiertas zanjas arroja la semilla, bajo una nube de carmín y llama, en el oro fluido y verdinoso. Del poniente las sombras se agigantan, la nieve, en el mesón al campo abierto, se ve el hogar donde la leña humea, y la olla al hervir borbollonea. El cierzo corre por el campo yerto, alborotando en blancos torbellinos. La nieve es silenciosa, la nieve sobre el campo y los caminos. Cayendo está como sobre una fosa. Un viejo acurrucado tiembla y tose cerca del fuego. Su mechón de lana, la vieja hila, y una niña cose. Verde ribete a su estameña grana. Padres los viejos son de un arriero que caminó sobre la blanca tierra, y una noche perdió ruta y sendero, y se enterró en las nieves de la sierra. En torno al fuego hay un lugar vacío, y en la frente del viejo, de hosco ceño, como un tachón sombrío. Tal el golpe de un hacha sobre un leño. La vieja mira al campo, cual si oyera pasos sobre la nieve. Nadie pasa. Desierta la vecina carretera. Desierto el campo en torno de la casa. La niña piensa que en los verdes prados ha de correr con otras doncellitas, en los días azules y dorados, cuando crecen las blancas margaritas. Soria fría, Soria pura, cabeza de Extremadura, con su castillo guerrero, arruinado sobre el Duero, con sus murallas roídas y sus casas denegridas. Muerta ciudad de señores, soldados o cazadores, de portales con escudos, de 100 linajes hidalgos y de famélicos galgos, de galgos flacos y agudos, que pululan por las sórdidas callejas y a la medianoche ululan, cuando graznan las cornejas. Soria fría, la campana, de la audiencia da la una. Soria, ciudad castellana, tan bella bajo la luna. Colinas plateadas, grises alcores, cárdenas roquedas, por donde traza el Duero, su curva de ballesta. En torno a Soria, oscuros encanares, ariscos pedregales, calvas sierras,
caminos blancos y álamos del río, tardes de Soria, mística y guerrera. Hoy siento por vosotros en el fondo del corazón tristeza, tristeza que es amor. Campos de Soria, donde parece que las rocas sueñan, conmigo vais, colinas plateadas, grises alcores, cárdenas roquedas. He vuelto a ver los álamos dorados, álamos del camino en la ribera, del Duero, entre San Polo y San Saturio, tras las murallas viejas de Soria, Barbacana, hacia Aragón, en castellana tierra. Estos chopos del río que acompañan, con el sonido de sus hojas secas, el son del agua cuando el viento sopla, tienen en sus cortezas grabadas iniciales que son nombres de enamorados, cifras que son fechas, álamos del amor que ayer tuvisteis, de ruiseñores vuestras ramas llenas, álamos que seréis mañana liras del viento perfumado en primavera, álamos del amor cerca del agua que corre y pasa y sueña, álamos de las márgenes del Duero, conmigo vais, mi corazón os lleva. Oh, sí, conmigo vais, campos de Soria, tardes tranquilas, montes de violeta, alamedas del río, verde sueño, del suelo gris y de la parda tierra, agria melancolía, de la ciudad decrépita. Me habéis llegado al alma. ¿O acaso estabais en el fondo de ella, gentes del alto llano numantino, que a Dios guardáis como cristianas viejas, que el sol de España os llene de alegría, de luz y de riqueza? A un olmo seco, al olmo viejo, hendido por el rayo, y en su mitad podrido, con las lluvias de abril y el sol de mayo. Algunas hojas verdes le han salido. El olmo centenario en la colina que lame el Duero, un musgo amarillento, le mancha la corteza blanquecina, al tronco carcomido y polvoriento. No será cual los álamos cantores que guardan el camino y la ribera, habitado de pardos ruiseñores, ejército de hormigas en hilera, va trepando por él, y en sus entrañas urden sus telas grises las arañas. Antes que te derribe, olmo del Duero, con su hacha el leñador y el carpintero, te convierta en melena de campana, lanza de carro o yugo de carreta, antes que rojo en el hogar mañana, ardas de alguna mísera caseta, al borde de un camino, antes que te descuaje un torbellino y tronche el soplo de las sierras blancas, antes que el río hasta la mar te empuje, por valles y barrancas. Olmo, quiero anotar en mi cartera la gracia de tu rama verdecida. Mi corazón espera, también, hacia la luz y hacia la vida, otro milagro de la primavera. Soria 1912. «23. Señor, ya me arrancaste lo que yo más quería. Oye otra vez, Dios mío, mi corazón clamar. Tu voluntad se hizo, Señor, contra la mía. Señor, ya estamos solos mi corazón y el mar». 24. Dice la esperanza, un día la verás, si bien esperas. Dice la desesperanza, solo tu amargura es ella. Late, corazón. No todo. Se lo ha tragado la tierra. Caminos. De la ciudad moruna, tras las murallas viejas, yo contemplo la tarde silenciosa. A solas con mi sombra y con mi pena. El río va corriendo entre sombrías huertas y grises olivares por los alegres campos de Baeza. Tienen las vides pámpanos dorados sobre las rojas cepas. Guadalquivir como un alfanje roto y disperso, reluce y espejea.
Lejos, los montes duermen, envueltos en la niebla. Niebla de otoño, maternal. Descansan. Las rudas moles de su ser de piedra. En esta tibia tarde de noviembre. Tarde piadosa, cárdena y violeta. El viento ha sacudido los mustios olmos de la carretera, levantando en rosados torbellinos el polvo de la tierra. La luna está subiendo, amoratada, jadeante y llena. Los caminitos blancos se cruzan y se alejan, buscando los dispersos caseríos del valle y de la sierra, caminos de los campos. Ay, ya no puedo caminar con ella. Gracias por acompañarme una vez más en este viaje por los versos de Antonio Machado. Cada poema es un susurro del alma, una mirada profunda al paisaje y al corazón humano. Y tú has estado ahí, escuchando, sintiendo, respirando junto a las palabras del poeta. Si esta experiencia ha tocado algo en ti, te invito a apoyar el canal con tu me gusta, compartir este vídeo con quienes aman la poesía y dejar un comentario. Tu voz también forma parte de este camino. Nos reencontramos muy pronto, en el siguiente capítulo de Tierras de Castilla, donde la palabra de Machado sigue caminando.